Now this is the one and only Amo Rago FM, playing you the best in Koro. Now this is the one and only Amo Rago FM, playing you the best in Kora, Daga, Sewruba, Soca, Afrofusion, Reggae, Dancehall, Rocksteady, Soul, Jazz, and Baadiŋolu, assalamu alaikum. DJ Baba Is. Tune in. Ŋa ali kontoŋ koteŋ, ali toolu la aniŋ ali jamundaŋolu. Ka a fo ali ye ko assalamu alaikum. Baadiŋolu, kontondiroo koolaa, ŋa ali se duŋ n na programoo kono miŋ be keriŋ. Miŋ be keriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Ŋa a dati wo le ɲaama. N be a fo kaŋ wo le ɲaama. Anduŋ Ala subhanahu wa taala la noo to, n be continuer la ka a fo wo le ɲaama. Baadiŋolu, ŋa Ala subhanahu wa taala tentu, n murunta ŋa a jayi, aniŋ ka a warandi, warandiroo miŋ ye a loŋ ko a maŋ dandulaa soto. Tuma la miŋ na a ye n tu baluwo kono ka n siimaayandi, a maŋ naa daŋ wo siimaayaa dammaa la, ka muruŋ ka jaatakendeyaa dii n na, ka muruŋ wo fanaŋ ka n sotondi waatoo la. Hani ŋa a loŋ ko waatoo la sotoo Tubaabuduu jaŋ waatoolu bee la, wo maŋ ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko a sooneyaata. Ɲiŋ ne ye a saabu n na programoolu n ka i yele niŋ bisimilahi rahmani rahim le la. Ɲiŋ kamma la, n ka programoo yele niŋ bisimilahi rahmani rahim le la. Assalamu alaikum. Yeah, Lamin, okay. Lamin, stay on the line. Ŋa pare, stay on the line. Okay. Baadiŋolu, bii n be programoo dati la miŋ na, bayiri ŋa fele n maŋ kontondiroo faŋo baŋ. Bari ŋa miŋ loŋ wo le mu ɲiŋ ti ko, n be luntaŋo le soto la n na programoo to bii, luntaŋo miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. Walla alitolu minnu ye a loŋ ko ali ka n lamoyi duniyaa fannaa bee la, kabiriŋ Europe, America, Asia, Africa, aniŋ daa wo daa. N be a fo la ali ye ko ali bisimilahi programoo to, n be tankoo ɲiniŋ na Mansa Tallaa bulu. Ɲiŋ kamma la a se n tankandi neŋolu la mantooroo la, aniŋ neŋolu la baramaroo la. Baadiŋolu, niŋ ali hakkiloo be a kaŋ, n lafita ɲiŋ dundi la nuŋ programoo kono le, bari a fele waatoo siita n ka minnu batu ye n kumandi naŋ. Bii ŋa miŋ soto miŋ be keriŋ, wo le mu Honorable Lawyer Ousainou Darboe ti, miŋ ye a loŋ ko ate le mu n na foreign secretary ti, ate le mu n na chief diplomat ti, ɲiŋ temboo to a be Angleterre bankoo kaŋ, a fanaŋ ko a si naa a ye futa miŋ be keriŋ, ɲiŋ kamma la ŋa ɲoo fenke. Yoo, bisimila. Hello, Honorable Darboe. Hello, Honorable Darboe. Hello. Hello, Mister Darboe. Hello. Yoo, bisimila, n be i kontoŋ na moo kende. Bojang Hejo, Bojang Sankaranko. Bisimila, Mister Darboe, ɲiŋ ne mu programoo ti, programoo miŋ ye a loŋ ko n ka a fo a ye le ko miŋ be keriŋ. Kaatu ko miŋ be keriŋ, n ka a fo wo le ɲaama, ŋa a dati wo le ɲaama, n be a fo kaŋ wo le ɲaama, anduŋ Ala la mansabaayaa to n be continuer la fanaŋ ka a fo wo le ɲaama. Alhamdulillahi. Yoo, foloo n se bula lamoyilaalu minnu ye a loŋ ko i be duniyaa fannaa bee la ɲiŋ temboo to i be lamoyiroo niŋ jiibeeroo la. N se bula bayiri bii ite le mu alifaa ti, minista miŋ ye a loŋ ko wo le marata fanaŋ Gambians in the diaspora la puru ka i la kuwolu jiibee ɲaatotaalu to aniŋ i la suula kuwolu. N be a fo la i ye ko bisimilahi, i niŋ i se ɲoo kontoŋ, Mister Darboe. Bojang Sankaranko, abaraka. N be baadiŋolu kontoŋ na, Gambiyankoolu. I be duniyaa kara wo kara la, n be ali bee kontoŋ na. Ko Mister Bojang ye a fo ɲaameŋ, bii Ala ye n nii bo ka ke Gambia ye ti, ka ke Gambia la saloo ti, puru Gambia niŋ duniyaa moolu teemoo la. Nte le mu, daanaka nte le mu Gambia la fanfelendaŋ ti. Duniyaa be Gambia je la nte le la. Wo dunoo Ala ye wo laa nte le kaŋ. N na Gambiyankoolu mennu be banta la fanaŋ, i la kuwo, a maraliɲaa, a taataamaɲaa, Ala ye wo dunoo laa nte le fanaŋ kaŋ. Ŋa ɲiŋ hame ka a fo ko, n na ofiisoo to, n be dulaa yele la jee to, meŋ ye a loŋ ka a fo ko, wo le be mara la bantala, Gambia diŋ meŋ ye a loŋ ka a fo ko itelu le be banta la. N be directorate ke la jee to, puru Gambia diŋolu mennu be banta la, i be daa wo daa, niŋ i ye suula soto Gambia mansakundaa la kuwo to, i la haajoo bee, a bee be topatoo la wo le to. Wo le niŋ embassy ɲolu be ɲoo soto la, puru Gambia diŋolu mennu be banta la, ka loo i la haajoolu la. Daanaka ambassadoolu be mennu ye a loŋ ka a fo ko i be ɲe bisiiriŋ banta la. Itelu le ɲanta tara la looriŋ Gambia diŋolu ye a kuwo la. Bari waatoo doolu, niŋ ambassadeur lafita kuu doolu taamandi la Gambia diŋolu la kuwo la, i ka mansakundaa le safee a la Banjulu. Bari bituŋ n be dulaa meŋ soto la jee to, i ka a fo meŋ ko Diaspora Unit, Ministry of Foreign Affairs, moolu le be tara la jee to, mennu ye a loŋ ka a fo ko wolu le be tara la looriŋ wo kuwo la. Aduŋ n lafita a je la fanaŋ ko Gambia diŋolu mennu be banta la, niŋ feŋ feŋ lafita ka haaju taamandi bankoo kaŋ meŋ ye a loŋ ka a fo ko wo loŋ safaaroo la bundaa ti, ka businessolu yele jee to, puru a si ɲiŋ bundaa ɲiŋ si ke i ye dundirilaŋ ti, puru i si i la kuwolu ke noo ɲaameŋ bankoo kaŋ, ŋa wo kuwo le hame. Bisimilahi, Mister Dabo, programoo miŋ be i bulu a siyaata baake, hame kuwolu miŋ bi jee, i siyaata baake fanaŋ. Yoo, n na ɲininkaari fulanjaŋ wo le mu ɲiŋ ti ko, bayiri ite le mu alifaa ti miŋ ye a loŋ ko wo le marata ka Gambiyanolu minnu ye a loŋ ko i be Gambia ye banta la, feŋ wo feŋ be Gambia ye banta la bii, a ɲaa be looriŋ ite le kaŋ. Bari ɲiŋ fanaŋ naata ke i la woosi kuwo doolu ti ka a tandi ko Gambiyankoolu miŋ be banta la, ŋa a loŋ ko i wuluuta Gambia le. Bari waatoo doolu niŋ i taata taamoo la dulaa to, i meeta, i ka naa jee diiyaa soto le. Bituŋ n naata a je ko, i ye miŋ kumandi ka a fo itelu faŋ ko ɲaadii ko marginalization, wo le mu ɲiŋ ti ko itelu te i daa bula la noo karte fayolu kono, anduŋ i te palaasi baalu taa la noo jee fanaŋ. Mister Dabo, m maŋ a loŋ muŋ ne be ke la i la kata kuwolu ti i la tiiniyo kono, wo le mu i la maraloo koto, puru ka a je ko wo luwaalu se faliŋ Gambia diŋ wo Gambia diŋ, miŋ bota Manduwaari, miŋ bota Kiti, miŋ bota Sandu, miŋ bota Ɲaani Doobo, niŋ a ye tubaabu diŋyaa soto tubaabu duu jaŋ, a se muruŋ noo a la bankoo kaŋ noo, a ye a daa bula bankoo la kuwolu to. M maŋ a loŋ muŋ ne be ke la i la kata kuwolu ti wolu to walla jaabiroolu to. Bisimilahi, Mister Dabo. Abaraka, i ka ye ɲiŋ meŋ fo teŋ. Gambia ko Gambia diŋolu mennu be banta la ka kuwo meŋ woosi. Haa. Ɲiŋ mu kuu le ti ntelu faŋolu ka meŋ woosi nuŋ, kuu le meŋ ye a loŋ ko ŋa a ke le nuŋ, wo tumoo m be opposition yaa la. Haa de. Ŋa ɲiŋ muta ka a fo ko Gambia diŋolu mennu be banta la, i la kata kuwo kaŋ, Gambia la fankoo, i ka lafaari baa le ke a kaŋ. Niŋ i ye a juubee, a fele ntolu sunkaroo fele a maŋ jamfa baake. Niŋ i ye a juubee, kodoo meŋ ka bo naŋ banta la, ka naa bankoo kaŋ, ka moolu la sunkari kuwolu ke soonooyandi. Niŋ wo bota a la hijoo meŋ bi naa, hijoo meŋ ka ke, kodoo meŋ ka bo banta la, ka naa puru ka moolu la hiji kuwo ɲiŋ ka a soonooyandi i bulu, a kodoo ka siyaa baake le, a ka siyaa baa baake le. Aduŋ moo wo moo meŋ ye a loŋ ka a fo ko i ka bankoo la fankoo, i ka a yiriwandi. I maarii fanaŋ ntelu la jeeroo to ɲiŋ i jikita le, i ye kafu moolu ma mennu ye a loŋ ka a fo ko i si tombondiroo ke moo la meŋ ye a loŋ ka a fo ko wo le be mara la Gambia la. Wo loŋ président ti. Ŋa a je le ka a fo ko bankoolu mennu ko Guinée Bissau. Awa. Wolu la kuwo maŋ tara Gambia ɲaato. Sierra Leone fanaŋ na kuwo maŋ tara Gambia ɲaato wo ɲaa. Guinée fanaŋ, bankoolu mennu bee be n na West Africa jee to. Wolu bee, i ye a moyi, i nte siita pour ka député, pour ka président tomboŋ, i bee ka kartoo fayi le. Ŋa a je ka a fo ko wo le fanaŋ ɲanta ke la Gambia diŋ le meŋ ye ka a fo ko i be banta la. Ŋa a kuwo maamandi le nuŋ, aduŋ wo tumoo Bishop Peteliwa Johnson be chairmanyaa la IEC. Haade. A porta le nuŋ ka Kurtu duŋ ɲiŋ haajoo la nuŋ. Bari meŋ naata naa saayiŋ a la palaasoo to, meŋ keta Mister Roberts ti, wo naata naa ɲiŋ fo ka a fo ko depansoo meŋ be duŋ na wo kono, wo be wara la baake le. Bari nte naata la kaccaa kono ŋa a yitandi a la ka a fo ko niŋ a tara ka a fo ko ɲiŋ mu kuu le ti i pareeta meŋ ke la, ka a kuwo depanse, wo be sonoyaa la baake le. Ŋa dulaalu fo ali ye, ŋa dulaalu fo ali ye, mennu be ko NDI, National Democratic Institute, meŋ be ko, I mean, the Westminster Foundation, ŋa wo dulaalu bee fo ka a fo ko wolu si, moo si ɲininkaari ke noo wolu la le. Bawo i lafita demokarasi le sabatindi la, puru i si maakoyiroo ke a la. Bari a kuwo maŋ naa taa noo, kaatu fo a ka ɲininkaaroo ka a fo ko bari niŋ ŋa a ke moolu ye mennu be Angola, muŋ ne ye a tinna n te a ke la moolu ye mennu ye a loŋ ka a fo ko i be Mozambique? Bari wolu mu kuu le ti, mennu ye a loŋ ka a fo ko a be bo kaŋ ne. A maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ ka a fo ko a sahaata. Aduŋ ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ka a fo a be n na luwaa to la, Election Act. Haade. Ka a fo ko Gambia diŋolu mennu be banta la, feere si ke noo i ye le, puru i si kartoo fayi. Bari baawo n ti mansakundaa meŋ be siiriŋ bii. Haade. Moolu mennu bee be a kono, wolu bee keta, wolu bee ɲiŋ kuwo ye a kele le. Woto ɲiŋ be kuu le ke la, kuu le meŋ ye a loŋ ka ko kuu feemaa baa. Nte faŋ be miira kaŋ meŋ na wo loŋ ka a fo ko, haade, niŋ a waatoo siita, baawo m be constitution o ɲiŋ lafita ka a juubee kotenke. Ɲiŋ luwaa ɲiŋ, be ɲiŋ semboo ɲiŋ ka a bondi Election Act to, i ye a dundi constitution o kono. Baawo constitution, feŋ feŋ dunta constitution o kono, haade, wo la semboo to luwaa to, wo le ka tambi domaine toomaalu bee la. Ŋa a miira ka bo ɲiŋ, m be feere ke la le ka wo ke. So n lafita Gambia diŋolu mennu bee be banta i si ɲiŋ loŋ ka a fo ko, niŋ Ala kiitita a la, karta fayinaa la. Niŋ Ala kiitita a la karta fayinaa la. Haade. I bee be daa bula la le, président tomboŋ to. In fact, kabiriŋ i naata nuŋ, Gambia diŋ jamaa naata nuŋ président Adama Barrow la tolooroo to. Niŋ i ye meeting ke Kairaba Hotel, ŋa ɲiŋ yitandi i la jee to ka a fo ko, niŋ Ala kiitita a la, karta fayinaa la, Gambia diŋ wo Gambia diŋ, niŋ i ye a tara ka a fo ko i ye sanji 18 soto. Kuu koteŋ maŋ naa ke kuu ti meŋ ye a loŋ ka a fo ko a keta ko ŋataŋ kuu ti. Awa, i maarii i be kartoo fayi la le, aduŋ i si naa je, i fanaŋ si kafu moolu ma, mennu si a fo ko, président meŋ be siiriŋ, ŋa n na naafuloo ke jee le puru ka a tomboŋ, ŋa n na karta kesoo fanaŋ ke jee le puru ka a tomboŋ. A baraka baake, Mister Darboe. Saayiŋ, ŋa baadiŋolu hakkiloo bulandi ko i be miŋ be keriŋ na jiibee kaŋ, miŋ ye a loŋ ko a ka naa le ɲiŋ ɲoŋ waatoolu. Mister Darboe, i ye kuma kiliŋ fo jaŋ jee kummaayaata baake, wo le mu Gambia diŋolu, a fele sunkaroo ka naa, anduŋ niŋ i ye a je, Gambia family jamaa be seewoo la, jeloolu be ɲaato, a bee mu Gambia diŋolu le ti minnu ye a loŋ ko i be banta. Walla Gambia diŋolu miŋ be banta, itolu fanaŋ ye taataa le soto Gambia, komiŋ ko i ye a fo ɲaamiŋ, anduŋ i ye a fo ɲaamiŋ jee koyita fer. Bari saayiŋ, Gambia diŋolu fanaŋ miŋ be banta jaŋ, kibaaroo doo le dunta jaŋ miŋ ye a loŋ ko a ye moolu confusindi domondiŋ. Anduŋ ite le mu chief diplomat ti, i ka ite le too fo jee baake, wo le mu ɲiŋ ti ko i ko Gambia diŋolu minnu ye a loŋ ko wolu le borita naŋ tajiranteeyaa la Gambia, i ka a fo ɲinnu miŋ ye back way, bayiri i siyaata nuŋ jaŋ baake. I ko ite ye kayitoo le signé, kayitoo miŋ ye a loŋ ko i ye miliyoŋ jamaa le dii i la, puru tubaaboolu ye taa wo Gambia diŋolu kamma, i be daa wo daa tubaabuduu, i ye i murundi Gambia. Anduŋ m bee ŋa a loŋ ne ko niŋ i ye ɲiŋ moo jamaalu samba ɲoo la Gambia, a si ke ite dookuwo soto noo le, i be ɲiŋ miŋ dii la ɲiŋ moo bee la, wo si naa ke problemoo ti Gambia. Bituŋ n lafita le i ye, jee be dibiriŋ ne, puru i se lumière domondiŋ ke n ɲe jee, duniyaa moolu miŋ be i lamoyi kaŋ, a se koyi i la. Fo ite le ye a sign, fo ite maŋ a sign? Ɲiŋ maŋ ke kuu dibiriŋ ti. A maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ ka a fo ko a ye lumière ɲininkaa puru ka a seneyandi. Ɲiŋ mu moolu la faniyaa le ti, i ye meŋ dadeŋ faŋ ye. Baawo i ye a dundi foɲoo kono. Aduŋ i ye a loŋ i ye a ke waatoo meŋ na.